Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 6 Mars. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Avek viris korona ki pe kontinyen propaze atraver lemonn, Lasosyasyon Lotelri e Tourizm i dir ki sa pe annan en lefe lo lendistri tourizm Sesel. BRDM li, i adres size COVID-19 pandan en miting avek reprezantan sorti dan diferan sekter piblik. Kontra lobligasyon ki tou bann partner dan ledikasyon pou bezwen sinyen pou antre an fors apartir dezyenm trimes lekol sa lannen. 64 zenn in resevwar zot sertifika apre ki zot in termin zot letid kot Lakademi Maritim. Pei manm Komisyon Losean Endyen in reviz Lakor Victoria pandan zot 34yenm rankont ministeryel. E lo kote enternasyonal, O Komiser Drwa Imen Nasyon Ini in averti ki bann plan gouvernman kont viris korona i bezwen osi pran kont bann ki pli vilnerab. Nou al lo bann detay aprezan. Chairman Lasosyasyon Lotelri e Tourizm i dir ki viris korona pe annan en lenpak konsiderab lo lendistri tourizm Sesel. Avek viris korona ki pe kontinyen propaze atraver lemonn, i annan dimoun ki pe cancel zot bann rezervasyon pour vol e osi pour lotel. Serten laliny aeryen e lotel in dir ki annan en pe kliyan ki pe cancel zot vol e rezervasyon lotel, me selman i pa en gran kantite ki pe fer li. Lo kote bann vol, Ethiopian Airlines i dir ki i annan en pe son bann kliyan ki pe cancel zot vol avek li, me selman sa pa en gran kantite. Emirates li in dir ki li osi i annan serten dimoun ki pe cancel, me sa i plito bann dimoun ki pe vwayaz ant Sesel e Lasin, sirtou bann ki pe al Lasin. E Qatar Airways lo son kote li in dir ki i plito bann dimoun ki'n book de pasaz pour al Bangkok ki pe cancel zot vol. An sa ki konsern lotel, Berjaya Beau Vallon Bay li in dir ki annan serten kliyan ki'n cancel zot rezervasyon, me i pa sa kantite ki pou afekte loperasyon zot biznis. Coral Strand li in dir ki annan kliyan ki pe cancel, me lotel pe donn zot en opsyon pour ranvoy zot rezervasyon ziska lafen Oktob. Si zot deside pour cancel zot rezervasyon avan 10 zour, zot pa pou bezwen peye pour cancel, me si zot fer li pli tar ki 10 zour avan zot rezervasyon, zot pou bezwen pey en fre pour cancel, parey polisi lotel i demande. Lo kote lotel Acajou Praslin, li dir se plito bann Italyen ki pe cancel zot rezervasyon avek sa lotel e en pe osi pe ranvoy pour pli tar. Acajou i dir ki i pa pe sarz sa bann kliyan okenn fre pour cancel zot rezervasyon. Itali, trwazyenm pli gran marse touris pour Sesel, e la ki Minister Lasante in met en ban lo bann Italyen ki pe rantre Sesel akoz coronavirus, sa pe fer annan en lefe lo lendistri tourizm. Italyen i vin sirtou dan vakans. La nou mwa Avril i vakans Pak, e tou dimoun in ganny en cancellation. E mon pa konnen egzakteman ki mannyer, pour konbyen letan i pou dire sa sitiasyon. Me selman si Out nou napa Italyen, i pou en katastrof isi Sesel. Akoz tou dimoun i konnen o mwa d'Out i annan prensipalman Italyen ki vin Sesel. Madanm Cardon in dir ki bann lotel pa devret pe fer bann kliyan Italyen peye pour cancel zot rezervasyon. Nou ti ganny dir avek STB, e mon krwar nou tou nou bezwen play en fair game pour dir nou pa bezwen charge zot cancellation fees. Definitivman, sa i konsern marse Italyen. Maintenant, i annan lezot dimoun ki pran lavantaz sa sitiasyon pour zot cancel zot vakans. Sa i en lot sitiasyon. Vwar, mon krwar nou pa bezwen, i annan diferan keksoz ki nou bezwen respekte osi. Me si Italyen cancel, swa nou donn zot opsyon rekonfirme pli tar, oubyen nou refund zot zot vakans. Madanm Cardon, ki osi propriyeter lotel Le Laurier, in dir son lotel pe osi ganny afekte avek lefe coronavirus. In afekte mwan kantite akoz mwan, mon ava dir ou, 40% mon marse, bann kliyan ki vin Laurier i Italyen. Donk sa ve dir la pour Mars nou ganny en kantite cancellation. Me vwala, i koumsa, napa nanryen ki nou kapab fer, nou pe esey devlope lezot marse, nou pe esey fer special rate ou keksoz pour nou palye avek sa problenm. Propriyeter Le Rendez-Vous Cafétéria Majoie, Jadel Malau, li in dir ki ziska prezan i pa ankor remark okenn rediksyon dan son bann kliyan akoz coronavirus. Selman avek bann lanons ki zot pe dir, par egzanp, bann avyon pe aret anvole Itali. So, mon prezimen i pou afekte nou pli tar. Selman la, pour le moman, nou ankor parey. Nou war i pa ankor diminyen nou bann kliyan. Epi nou'n met an plas bann hand sanitizer ki bann kliyan i kapab servi konman zot antre. Epi tou mon staff osi, mon'n donn zot bann lenformasyon lo COVID-19, bann prekosyon pour pran. Prevansyon i lakle pour konbat viris korona. Se bann reprezantan Departman Lasante e Departman pour Risk ek Dezas ki ti lans lapel avek manm piblik pour edik zot lekor an sa ki konsern prevansyon kont sa viris. Bann reprezantan Departman Risk e Dezas, DRDM, ansanm avek Departman Lasante, ti organiz en sesyon pour enform bann travayer sorti dan diferan sekter piblik pour koz lo viris korona bomaten. Dan lari bazar, lavi pe deroul normal. I pa paret ki annan gran lenkyetid parmi piblik. Me an alan pli profon, keksoz i en pti pe diferan. Before, our business is very good because of, you know, people come from other country. But okay, but now last one month, the business going very down because of the corona. But we sell some, you know, face mask and hand sanitizer. This one, okay, good sale. Parey sa farmasis, plizyer dimoun i annan en konsern lo viris korona e lenpak ki i kapab annan lo pei. Departman Risk ek Dezas, ansanm avek bann reprezantan sorti dan Departman Lasante, ti organiz en sesyon bomaten avek bann travayer sorti dan diferan departman dan sekter piblik ek bann lorganizasyon, tel ki Minister Ledikasyon, Lafors Defans e menm SPTC. Zot ti reponn kestyon e pran sizesyon sorti kot lodyans. E nou donn lenformasyon medya ki partaze. En pwen ki'n souleve se ki napa ase lenformasyon ki pe ganny difize lo prevansyon kont viris korona pour piblik. Sekreter prensipal, Msye Paul Labaleine, i dir ki i enportan pour sak endividi edik son lekor. Napa rezon pour nou panik, me i enportan ki nou reste vizilan, nou konsernen, e reste vizilan e reste toultan prepare, konmsi edik nou lekor lo sa ki pe pase, e sirvey sa ki pe pase, get nouvel, swiv bann konsey. E si ou pa asire, parey pe dir, i annan landrwa kot ou kapab call, ouswa ou kot ou health center, ou demann bann lenformasyon, apros bann dimoun medikal ki ou a gannyen sa bann lenformasyon ki apropriye. Nou mouy nou bann pti bout zong devan. Nou vid larestan dan lot kote lanmen e nou fer parey. Bokou lanfaz ti ganny mete lo gard en bon lizyenn e bann reprezantan sorti dan Departman Lasante i ankouraz tou dimoun pour lave e sanitize lanmen. E dan News Extra taler, Minister Lasante pou donn plis detay lo sirveyans e osi bann mezir pour pran kont viris korona. E en pti pe pli tar dan nouvel enternasyonal, nou pou osi koz en pe lo sa ki pe arive atraver lemonn. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in konmans en kanpanny pour sansibiliz lapopilasyon lo sa kontra ki bann partner dan ledikasyon pou oblize sinyen apartir dezyenm trimes lekol sa lannen. Premye sesyon sansibilizasyon ki ti fer dan lasal konferans STC bomaten in target bann direkter lekol e osi bann chairman konsey lekol lo Mahé. Sa kontra in fini ganny laprouvasyon Cabinet e i pou mars kotakot avek lenplimantasyon lotonomi pour bann lekol ki osi rantre an fors apartir trimes prosen. I annan plizyer kontra avek bann lobligasyon ki diferan partner dan ledikasyon piblik isi Sesel pou bezwen sinyen apartir larantre dezyenm trimes le 11 Me. Sa i enkli bann lobligasyon pour ansenyan, lobligasyon pour paran, pour zanfan e osi pour bann dirizan lekol. Desizyon pour entrodwir sa bann kontra ki orizinalman ti pou en kontra sosyal ant paran, etidyan ek lekol, ti pran an Oktob 2017, pandan en miting ekstraordiner lo ledikasyon. En desizyon ki answit in pas atraver plizyer prosesis pour finalman vin en regilasyon ou lalwa ki'n enkorpore dan Lalwa Ledikasyon Nasyonal oubyen ki konplimant sa lalwa. In fini ganny laprouvasyon Cabinet e ganny gazete konman SI 67 2019. Bann lobligasyon dan sa kontra i osi an liny avek moto Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, ledikasyon i en responsabilite partaze. E i pou mars kot a kot avek lotonomi ki Minister Ledikasyon pe al donn bann lekol osi apartir dezyenm trimes. Nou pe ekspekte zot prezan pou al dan zot lekol respektif, e prezan zot, zot pou fer sa sesyon sansibilizasyon avek zot paran, avek zot bann ansenyan e avek zot bann etidyan. Dimoun ki pe diriz lekol, ki pe diriz nou bann lenstitisyon, ki pe gouvern nou bann lenstitisyon, zot bezwen ofet avek lalwa ledikasyon. Ou bezwen konn sa lalwa parey ou Bible. Akoz tou keksoz ki arive kot ou lekol, i annan en referans dan sa lalwa ki dir ou tel keksoz in arive, vwala, se sa ki ou bezwen azir. Se koumsa ki ou bezwen azir. Pour le moman, they have a fallback. Minister Ledikasyon i ava eksplik nou. Minister Ledikasyon i ava dir nou ki pou fer. Me la, vi ki nou pe devolve sa responsibility for them to take more desizyon zot menm, ler bann ka i pou annan de lenstans kot zot pou bezwen vin kot nou, me selman nou pe ensiste ki zot vreman konn zot lalwa. Direkter bann lekol lo Mahé ansanm avek zot bann depite, depi nivo primer ziska lekol A-level, SALS, ki ganny apele lekol upper secondary, ti partisip dan premye sesyon sansibilizasyon bomaten, ansanm avek zot bann chairman konsey lekol. Direkter lekol La Digue osi ti prezan, tandis ki minister pe al fer lot sesyon parey lo Praslin byento. Sa ti lokazyon pour zot ganny lenformasyon lo tou sa bann kontra e osi rod leklersisman. Is there any insurance coverage for teachers? Because we've seen they have mentioned students and parents only. Minister Ledikasyon i dir ki napa okenn rezon pour okenn sa bann partener, sirtou paran, pa siny zot kontra. Nou pe antre dan responsabilite partaze, zanfan pour ou, ou anmenn kot nou pour nou travay ek ou. Prezan nou dir nou le komitman, nou tou, nou le ede pour fer ou zanfan vin pli byen. So nou, ki nou pe met devan atraver sa eleman lobligasyon, enkli osi eleman parey dan Code of Conduct, kot paran pe sinyen. Savedir nou mesaz nou ki nou donn ek paran, e letan nou pe travay ek zot pour dir zanfan pour ou, ou anmenn lekol, pour travay avek en management lekol, e nou dakor pour nou pozitivman travay ansanm. Be si nou dakor pour pozitivman travay ansanm, akoz ou refize konmsi vin dan sa partnership? Nou le vann sa nou. Nou dan partenarya, nou kontan zot zanfan i vin lekol, nou kontan zot travay ek nou, be osi kontan e nou sinyen nou tou pour dan lentere zanfan. Par egzanp, si bann gro lofans, dizon par egzanp drog, tousala in elabore dan nou Code of Conduct, si parey i annan en court case ki en lofans grav, la nou pa gard marmay dan lekol, i vin expulsion. Bann kanpanny sansibilizasyon pou kontinyen menm pandan vakans Avril, avek diferan kous popilasyon, enkli etidyan ek paran, enkli bokou ki pou deroul atraver medya. Minister Ledikasyon pou osi al fer prezantasyon pour Lasanble Nasyonal. Par kont, i annan serten size ki ankor pe ganny revize, tel ki lansentman adolesan e osi litilizasyon telefonn mobil e drog dan lekol. Anya Marigo i ganyan Lakoup Prezidan pour son bon performans lo nivo letid e partisipasyon zeneral kot Lakademi Maritim. I parmi en group 64 etidyan ki'n resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer kot ICCS yer, apre ki zot in termin zot letid kot sa lenstitisyon. Sa ti dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, plizyer minis e Speaker Lasanble Nasyonal. Sa group etidyan ti termin zot letid lannen pase kot Lakademi Maritim, an tou i annan 64 zot. Zot ti resevwar zot sertifika dan diferan kour ki zot in fer, parey lasyans ek teknolozi dan domenn lamarin, mekanik e lasyans notik. Dan tou sa bann kategori, bann ki'n perform vreman byen ti ganny rekonpanse. Letan i ti adres bann diplome, Direkter Lakademi Maritim, Kaptenn Aruna Kotelawala ti felisit tou bann diplome e swet zot bokou sikse. Remember, during your educational journey, you did not only gain knowledge and skills about the subject matter, you gained values as well. Ultimately, best products are not only a national pride, they are pride of the entire world. Of course, we do not claim your success only by ourselves. It is the collective efforts of your parents, lecturers, stakeholders. Our heartiest congratulations to you all for your determination and getting to this day. During the past years, the academy is steadily proving on its achievements and increasing the bandwidth in the maritime industry. Dan sa group 64 etidyan, Anya Marengo in ranport pri prestizye Lakoup Prezidan, prezante par Vis Prezidan Vincent Meriton. Sa pri in al pour sa etidyan ki'n perform byen an zeneral, i annan bon latitid, i egzanpler e partisip dan bokou aktivite. Avan antre dan Lakademi Maritim, Anya in al Lakademi Tourizm e osi lekol ners. Me pa sa ki i ti anvi. Apre 5 an ki'n esey antre dan Lakademi Maritim, in reisi e la in etidye lasyans dan domenn lamarin. Mon zwaye, mon kapab dir, me selman antretan mon sirprann, vi ki pa'n en 2 an ki fasil, mon kapab dir, akoz i en 2 an kot ou bezwen fer fas avek bann downfalls, tel ki parfwa ou bezwen fer fas avek bullying, bezwen fer fas avek mank konsantrasyon. An se moman, mon pe travay avek Marine Conservation Society of Seychelles as a skipper e assistant project leader. E mon course menm li i enn ki pe ed mwan vreman dan sa field ki fall lo konservasyon. E mon kapab dir, vi ki mon study en pe lo kote bann keksoz ki annan pour fer ek marine organism and ecology, mon vwar kote vreman i marye en pe dan mon travay e kote i pe vreman ed mwan lo kote resers sirtou. Stan Joubert, li, in fer sertifika avanse pour vin en mekanisyen lamarin e in ganny pri meyer performan an zeneral. Stan i dir ki in toultan kontan lanmer e pour lemoman i ankor pe rod en lanplwa. Mon prefere pour mon kapab join in the field of marine mechanics. E la in donn mwan en pe plis leksperyans. And then mon ti annan en kouzen osi ki ti pe fer sa travay, e la in enspir mwan. E bokou progranm ki mon'n war pase about marine mechanics, konmsi konnen akoz i en pe rar li. I en pe rar, sirtou lo lanmer, i pa en travay ki vreman fasil, fodre ou annan pasyans. Then sa in enspir mwan. E in addition, mon kapab dir, mon ti a kontan ki lezot osi i ganny sa lenspirasyon parey mwan mon'n gannyen avek mon bann lecturers SME ki'n ed mwan, ki sa lenspirasyon ki mon ava kapab partaz avek bann lezot ankor, ki ava ankouraz zot, zot osi pour demen, pour zot kapab build en karyer e pour en lavenir demen. Sa bann etidyan pou zwenn lemonn travay byento e ede kontribye dan lekonomi pei. Ver 8h30, le swivan gro divan. Sa pye dibwa ki resanble en pye bwa nwar in ganny idantifye par zofisye lanvironnman konman bwa lapli, en plant ki'n ganny entrodwir dan pei e i ti ganny plante dan sa landrwa 16 an pase. E klose legliz Sainte Marie La Digue in perdi son twatir yer swar ver 10er, apre 122 an, dapre dir pret laparwas in dir ki ti pas en divan rafal, en kouran gran, ki'n tir sa twatir apre divan in kalmi. Zot pe fer demars pour rekouver sa klose tanporerman e zot pa ekspekte ki servis pou ganny enteronpe kot sa legliz, amwen ki annan lapli. Legliz Sainte Marie ti konstri an 1897 e pret laparwas i dir ki dapre son konesans, zanmen dibwa sa twatir in deza sanze depi sa. Selman tol ki ti sanze lo la akoz i ti'n ganny afekte avek salen. Bann pei manm Komisyon Losean Endyen in reviz Lakor Victoria, en dokiman ki ti kree sa komisyon plis ki 35 an pase. Zot in zwenn dan zot 34yenm travay ministeryel kot lotel Savoy Beau Vallon. Sa lannen, Sesel i osi sed prezidans sa komisyon avek Komor. Apre plis ki 35 an depi ki an egzistans, Komisyon Losean Endyen i reviz Lakor Victoria. Sa dokiman ki ti ganny drafte pour kree sa komisyon an 1984. Et les Seychelles ont aussi mis à disposition du Secrétariat général une juriste de calibre pour réviser les textes fondateurs de notre organisation, à commencer par l'accord de Victoria de 1984. Après 36 ans de coopération, il apparaissait nécessaire que nous revisitions notre accord général de coopération pour qu'il soit en phase avec les enjeux de notre temps. Je tiens ici à remercier l'Union européenne qui, en complément du travail de la juriste seychelloise, soutient la modernisation de la Commission de l'océan Indien à travers l'assistance technique du projet NCA. Bann lezot topik enportan ki ti ganny diskite i revizyon zot lakor kooperasyon e kreasyon en rezo defans kont lepidemi viris korona ki'n resevwar 477 000 dolar sorti kot AFD, Agence Française de Développement. Sa lannen, Sesel i osi sed prezidans sa komisyon avek Komor. Son minis responsab pour zafer etranzer, Mohamed El Amine Souef, i dir ki en komisyon Losean Endyen pli ini i permet zot annan en prezans pli for lo nivo rezyonal e enternasyonal. Le resserrement de plus en plus solide des liens de fraternité et de coopération entre les pays de la COI doit nous permettre d'affirmer avec plus d'acuité la voix de l'Indianocéanie à l'échelle internationale. Unis dans la conception et unis dans l'action, nous pouvons peser sur les orientations des grandes problématiques internationales en affirmant notre présence dans les grandes instances régionales et internationales. Dan son diskour pour ouver sa sesyon travay, Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Prezidan Konsey Minis COI, ti ofer son sipor Komor letan i pran son manda. Le département des Affaires étrangères des Seychelles restera à l'écoute et disposé à appuyer, en cas de besoin, notre frère et ami, Monsieur le ministre des Affaires étrangères et de Coopération internationale de l'Union des Comores, qui prendra le flambeau de la présidence à l'issue de nos travaux. E bann pei manm Komisyon Losean Endyen in siny nouvo Lakor Victoria ki zot in pas en lazournen pour finalize. Osi prezan kot seremoni klotir sa rankont travay ministeryel ti Sekreter Zeneral COI, Hamadi Bolero, i ti osi siny lagreman ansanm avek anbasader Linyon Eropeen, Vincent de Guert, pour donn en don 8 000 ero ki pou al pour bann proze antreprenarya e kooperasyon komersyal. Sa lakor i viz plis ver lotonomi bann madanm e lanplwa bann zenn. Letan ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti pas prezidans sa komisyon avek Komor, bann pei manm ti dakor pour ogmant zefor pour fer piblik konn plis lo sa komisyon. Fodre donn plis loportinite bann zenn ki sorti fer letid liniversite dan domenn tourizm pour okip bann pos management. Se Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, ki'n dir sa apre ki'n vizit de letablisman touristik kot i annan ansyen etidyan Shannon College ki baze Ilan. Sa i en kontinyasyon vizit ki Minis Doglé in deza fer avan. Premye i ti vizit lotel Six Senses lo zil Felicite e answit i ti al kot lotel Raffles dan distrik Baie Ste Anne Praslin. Ti konmans son vizit lo zil Felicite kot lotel Six Senses. Pli tar, Minis Doglé avek son delegasyon ti al kot lotel Raffles Anse Takamaka Praslin. Laba i annan trwa ansyen etidyan Shannon College, zis enn ki lo nivo management, lezot pe okip pos lo nivo supervisor. Elvira Barbe i annan zis en an edmi depi ki'n zwenn sa letablisman. I ti konmans konman en front office desk agent, pli tar i ti ganny promosyon pour vin en supervisor front office. Pe asize dan lakour, kapab dir, mon war pe montre sa progranm ADHM lo TV, prezan mon manman pe dir, mon ti fek fini Level, why not to apply? Avan mon ti en pe skeptical, mon dir akoz tourism pa'n zanmen en keksoz ki mon anvi envestir ladan. Me selman mon'n konmanse, nou'n konmans avek Liniversite Sesel. Nou sa group ki kapab dir ti ganny experiment lo la, nou'n fer en an sote laba, ki apre nou ti retourn STA. Nou'n bezwen rekonmans anouvo, apre perdi 15 mwan. So, mon'n konmanse, nou'n fer li, pa ti toultan fasil. Nou'n en group ki rankontre en ta challenges, en ta struggle. Me selman mon'n konplet mon 3 an ADHM. Apre mon'n al fer mon en an Shannon College, mon'n menm reste laba fer mon internship. Minis Dogley i dir ki i annan de problenm an zeneral ki bann etidyan ki sorti Shannon College i fer fas avek letan ki zot vin dan lendistri. Enn, i annan bann manager ki vreman i annan serten problenm ek zot, ki zot pa donn nou bann marmay sa loportinite ki devret. E sa, plizyer repriz, mon'n fer resorti, mon'n zwenn zot, de semenn pase, mon ti annan en meeting ek tou bann GM, kot nou'n diskit sa bann zafer. Epi mon pran lokazyon, mon ale, mon zwenn ek sa bann GM on a one-to-one basis ek sa bann marmay. E nou koz tre ouvertman. E si i annan bann problenm ki pe arive, nou fer sir pour dir nou kominik avek sa bann managers, nou dir zot pour dir, ben, nou donn bann marmay pli bon training ki posib. E nou fer sir pour dir zot ler retournen, zot annan sa bann loportinite. E mon krwar osi ler i annan bann loportinite lo nivo management ki ouver, nou bezwen met nou bann Seselwa an premye. E an zeneral, mon kapab dir, nou pa vreman ganny gran problenm avek serten management. Sirtou lo nivo middle management, sa pe al ase byen. Selman i annan enn de ankor ki pe donn serten difikilte. E nou, nou pe koze avek Minister Lanplwa pour fer sir pour dir nou manage sa sitiasyon. Sirtou ek sa bann managers ki nou pe ganny en pe difikilte avek. Me an zeneral, bann general managers, zot tant pour dakor pour dir ki zot bezwen donn loportinite nou bann zenn Seselwa pour zot monte dan sa domenn. Elvira i annan sa konsey pour en zenn ki anvi zwenn lendistri tourizm. Pa bezwen per. I difisil, hours pa fasil. Si ou en dimoun ki kontan lanmizman, ou bezwen kapab fer en ta sakrifis. Mwan osi, mon kontan al out, kontan enjoy mon weekend, mwan osi, kontan pas letan ek fanmir. Me selman si ou annan sa mindset, ou kapab balans toulede, lavi personnel, lavi travay, then mon krwar i annan plas pour nou tou. Sekreter an Sef Ladministrasyon Piblik ti sel temwen devan Komisyon Laverite bomaten ki ti vin koz an piblik. Madanm Esparon, Madanm Jessie Esparon, pardon, ti vin devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pour dir sa ki i konnen lo ka Msye Jamie Bell, ki ti'n dir avek Komisyon konmkwa ki an Mars 1988, Madanm Esparon ti enplike dan prosesis kot i ti ganny fer arete travay pour rezon sekirite pei. Sekreter an Sef Departman Ladministrasyon Piblik, Madanm Jessie Esparon, i dir ki letan ki ka Msye Jamie Bell ti vin devan li an Mars 1988, i ti pe travay konman asistan resours imen anba biro Prezidan ki'n devlope konmela pour vin DPA. E i ti travay anba en sekreter deta e zot ti baze National House. Son louvraz sete pour senpleman fer sa let pour enform lakonpannyen ULC konmkwa ki lanplwa Msye Bell i devret ganny terminen avek sa lakonpannyen pour rezon sekirite. Nou a rapel ki sete an Novanm lannen pase ki Msye Jamie Bell ti'n vin fer son konplent devan Komisyon. En let ti ganny adrese kot Secretary of State sorti kot, parey Msye Bell in dir, ki pa en sekre, Msye Dobin Samson, i ti deza mansyonnen, i ti Director Security Unit, pour dir ki sa dimoun i anploye konman en Assistant Cargo Controller kot ULC, ki son apwentman i devret ganny terminate imedyatman pour rezon sekirite. Ler i dir ou rezon sekirite, personn pa kestyonnen lekel, kwa, akoz i pa pou dir ou li ki rezon sekirite. So, Secretary of State ti pas sa travay ek mwan pour fer. Le 17 Mars, mon ti ekri ULC, Managing Director ULC, pour convey sa desizyon e pour dir ki konbyen benefis ki devret gannyen. Madanm Esparon i dir ki swivan sa, 4 zour apre ki lanplwa Msye Bell ti'n ganny terminen, i ti ganny en let konmkwa ki Msye Bell i devret ganny readmit dan son lanplwa, posib swivan en rapel ki li menm Msye Bell in fer dan son ka. E Madanm Esparon i dir la i ti fer prosedir e ekri ULC pour dir sa desizyon ki'n ganny pran. Mwan menm mwan ki ti ekri let kot ULC ankor pour dir kapab reinstate li. from le 17 Mars, konmsi backdated, de mannyer ki pa perdi okenn benefis. Me selman mon war sa en case ki'n ganny rezoud 4 zour apre, konmsi petet li son leker i ankor fer mal, in vin mansyonn sa. Me selman en keksoz ki pa'n bezwen esper pour vin kot Komisyon pour li ganny rezoud. Byen lontan, konmsi in ganny rezoud. I pa'n zanmen apre sa, napa lo rikord konmkwa in ganny okenn harassment konsernan son travay. Sa sesyon ti lesel ki ti'n deroul an piblik ozordi. Lot ki ti ekspekte an piblik bomaten, sa konplenan pa ti vini, apre ti annan de lezot sesyon ki ti'n fer an prive. Lakour Mazistra in ozordi rimann pour 14 zour en fanm 41 an e en zonm 23 an pour posesyon sa ki zofisye Biro Anti-Narkotik i soupsonnen i eroin. Toulede ti ganny arete Nouvelle Vallée, Beau Vallon, avan yer. Sa fanm posesyon anviron 28 granm e sa zonm en etidyan UNICE avek anviron 50 granm. En kominike ANB in dir ki dan en lafouy pli tar dan landrwa kot sa zonm i abitye reste, zot ti dekouver en sonm 54 550 roupi an diferan biye. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Avek viris korona ki pe kontinyen propaze atraver lemonn, Lasosyasyon Lotelri e Tourizm i dir ki sa pe annan en lefe lo lendistri tourizm Sesel. DRDM li, i adres serten partner dan ledikasyon pou bezwen sinyen pou antre an fors apartir dezyenm trimes lekol sa lannen. 64 zenn in resevwar zot sertifika apre ki zot in termin zot letid kot Lakademi Maritim. Pei manm Komisyon Losean Endyen in reviz Lakor Victoria pandan zot 34yenm rankont ministeryel. E lo kote enternasyonal, O Komiser Drwa Imen Nasyon Ini in averti ki bann plan gouvernman kont viris korona i bezwen osi pran kont bann ki pli vilnerab. E se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten. Vwala, mersi pour swiv bilten e bonswar.